Jak byś to zdanie powiedział? Mam telefon z nową aplikacją. No, jedziesz, próbuj. A jak zajadę do Skupowa 4 kilometry, to ляпать żary, tam chodzić, robić. Chudyty, rubyty. O tak. To wszyscy rozumieją. Czy chcemy być ostatni? Bo ja na przykład nie chcę i dlatego właśnie chyba robię to, co robię. Cześć wszystkim, tu Hajnówka, z tej strony Sofia i cała nasza ekipa. Fajnie, że znowu jesteście z nami. Dzisiaj pogadamy trochę o naszej językowej mozaice. Wiecie już, że każdy z nas mówi trochę inaczej. Jedni używają gwar, inni haworek. Część z Was pewnie kojarzy to z poprzedniego odcinka, a jeśli nie, to polecam nadrobić, bo tam wszystko się zaczyna. I właśnie ta różnorodność idealnie pasuje do tematu tego odcinka, ponieważ właśnie w Hajnówce odbywa się festiwal gwar pogranicza. Pomysłodawczynią tego niezwykłego spotkania jest badaczka gwar Anna Nikiciuk. Od lat bada okolice naszego miasta. Badam wariantywność i wiele aspektów związanych z naszymi haworkami, czyli z lokalnymi odmianami językowymi Podlasia. Przede wszystkim to ludzie, sposób w jaki mówili, to była ta główna geneza i taka przyczyna, dlaczego ten festiwal zaczęłam organizować, żeby pokazać to, że mówimy inaczej, nie znaczy, że się nie rozumiemy, plus rozwijać różną tak naprawdę problematykę i problemy, jakie się rodzą wokół naszego języka. Czyli który sposób wysławiania się jest poprawny, czy da się zapisać język nasz, mówiony, czy standaryzacja naszego języka jest potrzebna, czy wszyscy się w tym odnajdują, jak rozszerzyć pole działania osób działających wokół naszego języka po swojemu i szereg innych rzeczy, które tak naprawdę wyszły w trakcie organizacji festiwalu. Od jakich na przykład w takim razie pani Wiosek zaczynała tam swoim badaniem i jacy to byli ludzie? Czy to byli raczej ludzie młodsi czy starsi? Powiem szczerze, sama jestem z gminy Hajnówka, więc najbardziej krążyłam wokół miejscowości Zwodzieckie, Nowosady, Dubiny, ale jakiś mam sentyment ogromny do gminy Czyże, z tego względu, że dużo tam projektów realizowałam i duża część też badań była robiona w Czyżach, ogólnie w wielu gminach od powiatu hajnowskiego i poza. Gmina Czyże chyba najwięcej robiłam tam na początku, że tak powiem, tych badań i przekrój, jeżeli pytacie mnie o wiek, to bardzo różny przekrój, ponieważ ja robiąc badania w tych miejscowościach chodzę od domu do domu, czyli tak naprawdę badam wszystkich, którzy są w domu, a jestem na tyle uporczyłą i upierdliwym badaczem, że nawet jak kogoś nie ma w tym domu, to potem wracam do tego domu, bo na przykład byli w pracy. Z moich badań, które częściowo w tym roku już opublikowałam i przedstawiłam w formie wykładu na festiwalu Gwar Pogranicza, moje wyniki pokazują, że najwięcej młodzieży i największy przyrost współczynnika osób młodych mówiących jest w gminie właśnie Czyże. Więc to jest bardzo ciekawe, że tam właśnie młodzież, około 45% jest wzrostu młodzieży mówiących po swojemu, czyli tak na plus to nam wyszło, więc mogłabym tak opowiadać o różnych gminach, jakie są te wyniki, ale ogólnie są bardzo zadowalające, bym powiedziała. Słyszymy wiele, że właśnie gwara wymiera, że młodzież przestaje chcieć mówić tą gwarą, że jest bardzo zniechęcona do niej. Patrząc na pani badania, uważa pani, że ta gwara jednak nie wymiera? Uważam, że jesteśmy w fazie odrodzenia. Na pewno są miejscowości, w których widzimy czasami spadek, ale jak mam te miejscowości, gdzie przebadałam i widzę wzrost, to naprawdę, tak naprawdę jest widoczny wzrost, co mnie bardzo cieszy. Chcemy mówić, nie wstydzimy się, nawet jeśli nie umiemy, to zaczynamy się uczyć, to mówią moje badania. Dużo osób przyjeżdżających z zewnątrz, osiedlających się w naszych wsiach, też nie jest obojętna do naszego języka po swojemu i mówi naszymi haworkami, przynajmniej się stara też mówić. A poza tym pracowanie z naszymi haworkami stało się ogromnie cool, popularne. Wydaje mi się, że to ogólnie są dwa takie czynniki. Przede wszystkim ogólnie fala wzrostu języków mniejszościowych w całej Europie Zachodniej. Taki wielki boom, że języki stały się popularne. Ku temu też sprzyja instytucjonalność. Nie mówię, że w każdym kraju, ale ogólnie daje się więcej pieniędzy, daje się więcej praw mniejszościom i też językom mniejszościowym. Więc chyba ta taka fala, powiedziałabym, wolnościowa, że możemy więcej, że się nie boimy. A dwa, jeżeli chodzi o nasze haworki, typowo tutaj w Hajnówce, w okolicach i poza, myślę, że era internetu połączona z social media, z naszą Eurowizją i Niką Jurczuk, taka mieszanka, mikstura dała bardzo pozytywny boom.
Widziałam na przykład w internecie odnośnie Swady i Niczos. Były komentarze, że czemu nie po polsku na Eurowizji? Co pani o tym uważa? Że czemu jest taka reakcja ludzi negatywna bardzo do tego? Zawsze jest negatywna reakcja, jak nie rozumiemy tematu albo go nie znamy. Faktycznie było sporo takich reakcji negatywnych, ale to wynika z braku znajomości tematu. Jeśli się boimy, to reagujemy negatywnie i agresywnie. Na pewno były takie komentarze, ale też było szereg komentarzy pozytywnych. I myślę, że ruszyła taka wielka fala naszych wojowników za język, która wyjaśniała jednak, na czym polega ten język. I myślę, że ten duży stopień takiego uświadamiania społeczeństwa też ruszył w Polskę i w świat. Więc to działało dwutorowo. Był jakiś hejt, niezrozumienie, ale myślę, że też to dało nam pole do tłumaczenia. Na pewno w tym czasie nastąpił ogromny wzrost zainteresowania naszym językiem. Wiele stacji różnych telewizyjnych, dziennikarzy dobijało się do naszych specjalistów i badaczy języka z prośbą o wyjaśnienie, co to jest w ogóle za język. Więc jest przysłowie, oby o nas mówili, nieważne jak, a to już idzie flow w media społecznościowe i jesteśmy popularni. I to jest bardzo dobre. Od wielu lat zajmuję się tym językiem i nigdy nie pomyślałam, że można też na tym języku zarabiać, aczkolwiek wiecie, że same wyświetlenia na YouTubie, reklamy generują pieniądze i tak się stało już w moim przypadku. Przez wiele lat naprawdę to była moja działalność, że tak powiem, dobrowolna, hobbystyczna. Absolutnie nigdy z tego nie zarabiałam. Ale jeśli nasze filmiki krążą w sieci w wielotysięcznych odtworzeniach, to można już na tym zarabiać. Plus jest ogromne zainteresowanie naukowców z Polski i spoza, wykładowych, tłumaczeniowych. Ja w samym tym miesiącu chcę wam powiedzieć, że mam masę tekstów, które zostały mi zlecone na przetłumaczenie ich po swojemu. Wiecie, co jest najfajniejsze? Człowiek sobie zdaje sprawę, że na co dzień mówi po swojemu, ale okazuje się, że jak musi przetłumaczyć tekst i tekst jest trochę bardziej formalny, to zaczyna myśleć, jejku, jak to będzie? Ponieważ nasz język, nasze choworki, to jest typowy język mówiony. To nie jest język, który ma słownictwo technicznego bardzo dużo. Ma technicznego, ale związanego z rolnictwem, z wsią. Więc jeśli musielibyście tłumaczyć na przykład po swojemu wyrażenia jakieś językowe lub też abstrakcyjne, to uwierzcie mi, jak ktoś lubi język, to jest ogromny fan, bo trzeba wrócić do słowników, trzeba wrócić na wioskę i rozmawiać z tymi ludźmi. Ja mam teraz ogromną frajdę przy tłumaczeniach tych tekstów, ponieważ muszę trochę krążyć z takimi źródłami, z ludźmi, którzy mówią po swojemu i dopytywać się, czy są jakieś odpowiedniki danych wyrazów po polsku. Uwierzcie mi, że to jest świetna zabawa. Okazuje się, że da się wszystko przetłumaczyć i tak da się zarabiać na tekstach, na tłumaczeniu piosenek, artykułów. Tego jest coraz więcej, a przede wszystkim to, co wy robicie, nagrywacie, no chyba stąd się najwięcej zarabia. Przykładem jest Kolorek, prawda, który zarabia na tym w sposób inny. Bardzo go popieram. Myślę, że działamy w bardzo podobnej strefie. Może Kolorek bardziej żartobliwie, mniej może technicznie, ale takie osoby też są potrzebne, bo taki jest flow, prawda? Więc myślę, że my wszyscy się uzupełniamy, co jest bardzo ważne, żeby się wspierać. Czy pani podczas robienia badań w tych Czyżach, czy u nas tutaj Hajnówka, Zwodzieckie, Nowosady, usłyszała pani słowa, których wcześniej nigdy nie słyszała i nie miała pojęcia, co to za słowa? I jeśli tak, to jakie to były słowa? O, właśnie myślę o tym słowie. Okej, słowo, które nie słyszałam, to jest wychopeń. Wychopeń, czyli pryszczał taki wychopeń. Więc sama długo myślałam, Boże, co to za wyraz wychopeń? Wychopeń, czyli pojawił się taki. Często to ma znaczenie, określając człowieka, wychopeń, czyli nie wiadomo skąd się znalazł. 2, taki śmieszny, nie wie jak się tam znalazł, nie wie o co chodzi, jest w konsternacji. Więc to jest to ciekawe słowo. Na pewno też słowo... Raz myślę, przypominam sobie, określenie mnie. Jak byłam kiedyś w Czeremsze, nagrywałam, pani powiedziała, to ja haciaczka przyjechała. Więc haciak to osoby, które mówią miękko. Która wariantywność wymowy w haworkach jest dość miękka, tak? Czyli tu chodzi o te dźwięki takie miękkie, więc haciak. Mamy jakby dużo takich wyrazów tak naprawdę, które też zostały stworzone przez ludzi tutaj mieszkających i często, na pewno chwilę jeszcze posiedzimy, to coś sobie przypomnę, bo też sobie zapisywałam takie wyrazy, że po prostu one były świetne. Rozmawiając ze starszymi ludźmi i z młodszymi, czy słychać, że jakoś język ten wyewoluował i czy jest jakiś troszeczkę inny? Oczywiście, że tak. Słuchajcie, wozami już nie jeździmy, tak? Koni nie zaprzęgamy, więc słownictwo się też zmienia. Więc słownik, który tam wyszedł w latach 80., tak? Tutaj naszych wyrazów jest już trochę nieaktualny, więc też pracujemy nad wyrazami. Słuchajcie, my sami tworzymy te wyrazy. Podam wam przykład. Wyrazy, które słyszę. Jak tworzymy wyraz w
naszych haworkach? Przede wszystkim bawimy się akcentem, to co możemy zrobić, więc bardzo często, że tak powiem, absorbujemy z języka głównego, i tutaj język polski, tak, z dominującego, mamy na przykład wyraz aplikacja, prawda? Więc przedstawmy sobie, mam telefon z nową aplikacją. Więc nawet nie będąc językoznawcą, jak byś to zdanie powiedział? Mam telefon z nową aplikacją. No, jedziesz, próbuj. Я маю телефон з аплікацією. No dokładnie. Ja maju nowy telefon z aplikacją. Co zrobiliśmy z wyrazem aplikacja? Czy on się zmienił? No w teorii tak, no bo zmienialiśmy tylko zmiękczyliśmy go bardziej. No zmiękczyliśmy i akcent się zmienił. No tak, z aplikacją. Wchodzą te nowe. Aplikacja z aplikacją, maju aplikacją. Kupił iPhone'a. Tak? Z iPhone'em. My nie tworzymy, słowotwórstwo nie jest totalnie inne, tylko bardzo podobne do tych wyrazów, które wchodzą, aczkolwiek pojawia się dużo terminów językoznawczych odnośnie w naszej haworce i często są tworzone nowe wyrazy. Na przykład pan Jan Maksymiuk, który zaproponował standaryzację naszego języka, czyli zapis, takich dużo wyrazów stworzył, ale tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ na potrzebę opisania tego języka i chcę jakby wam powiedzieć, że niektóre to są w ogóle nowe wyrazy, nowotwory, ale są bardzo trafne. Odnośnie tego ustandaryzowania naszego języka. Czy uważa pani, że można nazwać to językiem, czy jednak mimo wszystko, jak niektórzy się upierają, to jest dalej haworka? Jak pani uważa? Wiecie co, temat rzeka, ale powiem tak naukowo i wioskowo, tak jak nasze babcie czują. To mój język, prawda? Mój język, moja mowa. Większość osób ankietowanych odpowiada na pytanie, co to za język, czyli mówią, że to jest język po swojemu. To jest ich mowa rodzinna wyniesiona z domu. Tak odpowiadają moi ankietowani, ludzie, którzy mieszkają tutaj w naszych miejscowościach i są nosicielami tego języka. Pojawiło się teraz nowe stwierdzenie odmiany językowe Podlasia. Też są dość trafne. My językoznawcy go używamy, bo odmiany językowe Podlasia to znaczy, że nie skupiamy się, bo jest parę tych odmian. Czyli chodzi o warianty, czyli odmiany językowe Podlasia. Ja osobiście po takiej mojej dłuższej drodze, powiedziałabym, językowej przygody z tym językiem, uważam, że nasz język to jest język. To nie jest dialekt, ani gwara, a już wam mówię dlaczego. Bo jeżeli się pojawia w XIV wieku w formie pisanej, i pisze się o nim dużo, są zapisane różne wydarzenia, więc nie możemy mówić o gwarze, nie dialekcie. To jest język. Był zapisany i w XIV wieku mamy dokumenty, gdzie czytamy i potwierdzenia tego, że to już jest język i jest on w formie zapisanej. Oczywiście jest zapisany cyrylicą, ale to jest taka nasza haworka, jak się mówi w Dubinach, jak się mówi w Czyżach czy w Trywieży. Czyli to jest język, mamy na to potwierdzenie. Ja absolutnie uważam to za język. Jest tam dużo też przeciwników, zwolenników. Język podlaski, mikrojęzyk podlaski po swojemu oznacza to samo. Nasz język po swojemu, a wariantywność to inna sprawa, tak jak język polski, prawda? Mamy język polski, a w różnych regionach ten wariant jest trochę inny. Więc jeszcze raz podkreślam, język nasz jest jeden, tylko warianty są różne. Ale patrząc na moje badania, to chcę wam powiedzieć, że wszyscy się rozumiemy. Ja jeżdżąca po wsiach, nawet jak jeżdżę do Czeremchy, śmieją się ze mnie, mówią, ale ty komedno howorysz. Może komedno, pośmiejemy się żartobliwie, ale wszyscy mnie rozumieją. Więc warianty to jest coś naturalnego w języku. Więc uważam, że to jest cały właśnie koloryt naszego języka podlaskiego. Gdzie pani uważa, że jest takie centrum jednak tej haworki naszej? Czy mamy takie miejsce w ogóle w Hajnówce? No to już jasne, że to Rynok Budę. Więc oczywiście mówimy o ryneczku. Najwięcej osób używa tam naszych haworek, ale też widzę, że coraz więcej osób w takiej codzienności. Wszyscy mieszkańcy pobliskich wsi przyjeżdżają do Hajnówki na rynek i tu się spotykają i uwielbiam spacerować po tym rynku i słuchać naszego języka. I to właśnie tam jest największa wariantywność, a to, co jest piękne. Dużo wariantów, ale wszyscy się rozumiemy. Jej po 50 mi dесь dał, ale to 50 co za wielkie, ale mają takie... Tak jak mówiła nasza gościni, prawdziwe żniwa gwarowe zaczynają się na hajnowskim ryneczku. Różne gwary są. Chodzę z dalekich stron. Od Michalowa Ялówka, spod granicy Ялówka, tam gdzie Kondratki. No, u nas laci gadają. Jedуть, idуть, na przykład. Ja говорю по-своєму, по-білоруськи. Походжу з вioski Suchkowicz, rodzony, a живу в Гайновці вже ponad 50 lat. I po polsku poнимаю, i z Czeremchy, bo to co wioska to jest trochę różnicy. Вдома все з жінкою говорю по-своєму. A czy na przykład jak osobiście pan idzie do urzędu, czy do przychodni, czy do jakichś na przykład spraw do załatwiania na mieście, to pan posługuje się gwarą, czy raczej językiem polskim? Lepiej mi gwar. Ja po polsku umieję, nie, ale ja jestem
No, zakalony Białorus. Wioska Krugle, w Puszczy Białowieskiej, tak, w lesie. Na przykład już tutaj pani inaczej rozmawia, tam rodzice pani, jak skąd pochodzili, czy pani, to już inna trochę gwara. Tak, tak. Chudyty, rubyty. O tak. Tu wszyscy rozumieją. Tu zrozumieją wszyscy. Wiadomo, Hajnówka jest mieszanką różnych wsi okolicznych. Hajnówka sama w sobie to była bardzo maleńka. Mój sąsiad opowiadał, że gdzieś około roku 1912 to było 10 czy 12 chat, a wszyscy się zjechali. I to najczęściej było tak. Z północnej strony to przyjeżdżali tak zwani Lićwiny, ich nazywali Lićwinami. Z innych kierunków to ich nazywali Matanami, bo oni z pól przyjeżdżali. No nie? I oni wnosili tutaj swoje gwary. Ja pamiętam moja znajoma z mojej wsi, bo ja pochodzę z pobliskiej Nowosad, no nie? To ona jak autobusem jechała i dojeżdżała do Chemicznej, to najpierw rozmawiała w autobusie gwarą, a już od Chemicznej, widząc rogatki miasta, zaczynała mówić po polsku, no bo tutaj obowiązywał język polski. Za czasów mego dzieciństwa pojawienie się z tą gwarą to było źle odczytywane przez miejscowych. Miejscowi zaczepiali nawet nas małych, no nie? Bo widzieli, że to przyjeżdżają inni, próbowali oszukać, monetę pokaż, coś takiego. Ale jak później w wielkiej ilości wieś do miasta się przemieściła, to tutaj się i te gwary przemieściły. A czy po swojemu na przykład myśli pani zrozumiałaby młodzież, czy nie? To nie wszyscy rozumieją, ale przeważnie rozumieją. Dużo tu ludzi jest z taką gwarą właśnie. I młodzi powinni też umieć. Gwara najczęściej wykorzystywana jest przez osoby starsze. Absolwentka naszego liceum, Ania Bielawska, pomimo kariery modelingowej i aktorskiej, daleko od Hajnówki, chce działać, aby gwara nie została zapomniana. Tak naprawdę zawsze słyszałam gwarę w domu, rozmawiałam z babcią i gdzieś to było takie dla mnie naturalne bardzo, że znam ten język, że jestem z nim bardzo dobrze osłuchana. No i też dlatego padło potem na liceum białoruskie, bo bardzo dobrze mi szedł ten język i brałam udział w różnych olimpiadach i to w ogóle bardzo dużo mi to dało, bo samo bycie laureatem jest, można powiedzieć, takim biletem wstępu na wiele kierunków. No mój akurat nie było, ale całe w sumie CV, jak zdawałam do szkoły teatralnej, to były konkursy Gawędy białoruskiej albo konkursy deklamatorskie też po białorusku. I w ogóle to bardzo zaciekawiło komisję, bo śpiewałam jeszcze piosenkę ludową, no to oczywiście, że wzięłam reczeńkę i zaczęli pytać mnie. I generalnie to był taki mega super case i ważny moment dla mnie, bo mogłam trochę rozluźnić atmosferę, opowiedzieć więcej o sobie i oni generalnie tak się zaciekawili, że tak się nie wstydzę właśnie tego, tylko że przychodzę i wiecie, na egzaminie wstępnym śpiewam. Później w trakcie studiów troszeczkę gdzieś mniej rozmawiałam po swojemu, rzadziej też przyjeżdżałam do domu, ale jak już zaczęłam kończyć studia i zaczęłam gdzieś tam się ukierunkowywać jako aktorka, jako artystka, co w ogóle chcę robić, to przyszło do mnie też, właściwie zawsze moim marzeniem było wystąpienie na PPA i wpadłam na pomysł, żeby właśnie zaśpiewać mury w języku polskim i białoruskim. I znowu strzał w dziesiątkę, bo znowu dzięki temu byłam w finale. No ale w sumie nie to jest najważniejsze. Najważniejsze było dla mnie to, że w ogóle mogłam się pokazać z czymś, co jest tak stricte moje. No i w sumie za tym poszło więcej projektów, w trakcie których jestem, właściwie które teraz realizuję. Są na początkowym etapie, ale gdzieś cały czas obracam się wokół tego języka, wokół tej tożsamości, kim jestem, dlaczego to tak jest, dlaczego właściwie moja babcia mówi w gwarze, jest to dla mnie mega ważne i uważam, że cenne. Kręcił cię ten temat gwar? Czy od zawsze po prostu byłaś tak bardzo nakierowana tym właśnie przez babcię, tak jak mówiłaś? Czy raczej właśnie liceum też jednak w jakimś stopniu pomogło w tym? Liceum na pewno w dużej mierze pomogło, ale właściwie, wiecie, my w szkołach się uczymy literackiego białoruskiego, co się troszeczkę różni jednak od tej naszej odmiany językowej. I ja też chyba wtedy nie miałam takiej świadomości. Dla mnie to było jakieś naturalne, że ja pójdę tutaj do liceum i ten białoruski, którego się uczyłam w podstawówce, bo to też było mocno związane jednak z kulturą, w której się wychowywałam, w której my się wychowujemy. Na pewno dało mi to jakąś solidną podstawę, też w ogóle taką świadomość historyczną na temat naszego pogranicza.
Więc jeżeli chodzi o zainteresowanie gwarami, to bardziej mi to przyszło właśnie w trakcie studiów, kiedy tak przestałam używać tego języka, no bo wyjechałam do Krakowa i nie miałam za bardzo czasu wracać. Właściwie wracałam do domu tylko na święta. I wtedy zaczęłam się bardziej właśnie nad tym zastanawiać, nad tymi niuansami, że jednak ten język mojej babci różni się od tego literaturnego białoruskiego języka, ale daje to jakąś podstawę, która umożliwia później działanie w obrębie tego. Na pewno jak rozmawiałam z ludźmi na świecie, często dużo modelek było też z Rosji, z Ukrainy, wtedy jeszcze była inna sytuacja i z Białorusi i zawsze jak mówiłam, że jestem z Polski, to mnie brali właśnie za Białorusinkę albo Rosjankę, że zbyt dobrze znam ten język i zbyt łatwo mi to przychodzi i też niektórzy nie mogli sobie tego zrozumieć. Po co ja w ogóle tym językiem się zajmuję? Po co ja się tego... Przecież to ci nic nie przyniesie. No ale słuchajcie, czy wszystko musi mieć jakieś korzyści materialne, czy... No, wiadomo, każdy ma inaczej, no ale dla mnie gdzieś to jest mega ważna sprawa. A jeśli chodzi o Kraków, to moja szkoła jest super. Serio, polecam AST, naprawdę. I wszyscy ludzie byli tam mega na to otwarci i oczywiście, że zdarzały się jakieś rzeczy, że słowa wplątane z naszej gwary i raczej ludzie byli tego ciekawi. Brałaś udział w projekcie Podlaskie Wakacje, jeździłaś po różnych częściach Podlasia. Jak się zmieniała ta gwara? Tak, był to, ten projekt robiliśmy całkiem niedawno, no bo w te wakacje. Gwara się zmieniała właściwie w zależności od wioski, od regionu. Co 20-30 kilometrów już te końcówki i często brzmienie poszczególnych słów jest inne, albo w ogóle czasami trafiałam na słowa, których nie znałam, bo się u mnie nie używa, albo akurat po prostu rzadziej. Wszędzie słyszałam tą różnicę, ale rozumiałam wszystko i ja też byłam zrozumiana i często rozmawialiśmy też z naszymi bohaterami i rozmówcami o tym właśnie, że a u nas to się mówi bardziej w ten sposób, a u nas to się mówi bardziej w ten sposób. I wymienialiśmy się spostrzeżeniami i było to dla mnie właśnie bardzo cenne doświadczenie, bo od zawsze wiedziałam, że tak jest, ale ten projekt umożliwił mi też właśnie takie na własnej skórze poznanie tego w dość krótkim czasie, skondensowane i no, było to mega ciekawe. Także no, naprawdę te niuanse gwarowe, też to, że ten język tak naprawdę teraz gdzieś zaczynamy go określać, językoznawcy się tym zajmują, próbują gdzieś tam sklasyfikować to. Jest świetne, no bo tak naprawdę Ślązacy mają swoją gwarę, Kaszubi też mają swój język, jest to określone jako język regionalny. I ja mam nadzieję, że nasz język też doczeka takiego momentu, dlatego też robię te projekty, bo żeby móc coś sklasyfikować, to najpierw trzeba coś wytworzyć, język musi żyć, trzeba w nim tworzyć wiersze, pisać, w moim przypadku scenariusze lub spektakle. I to też jest taki dowód później do urzędów tak naprawdę, żeby gdzieś się ubiegać o ten status. No i ja mega trzymam kciuki. Myślę, że mamy wiele wspaniałych osób, które się tym zajmują. No i mam nadzieję, że nasz język regionalny, nasza Haworka doczeka się takiego momentu, bo czemu nie? Właśnie w tej Nerewce, czy gdzieś dalej, gdzieś, czy słychać dalej tą gwarę, czy tylko jak gdzieś po konkretnych ludziach, załóżmy, jeździłeś, to tylko tam słyszałeś? Czy rzeczywiście na ulicach słychać, że ludzie mówią gwarą i jest ona tak wszechobecna? Absolutnie słychać. Jak tylko gdzieś... Moja mama pomaga w organizacji koła gospodyń wiejskich, więc czasami jak gdzieś tam z nią jadę, coś załatwić, podwozimy te panie po swojemu baby z koła gospodyń wiejskich i jak one zaczynają gadać, to po prostu siedzę i mi kopara opada i słucham tego. Na ulicy jakby przychodzi jakaś sąsiadka do mojej babci, to też po swojemu rozmawia. Nie wiem, no w cerkwi, w sklepie, wszędzie tak naprawdę to jest. Wiadomo, że już nasze pokolenie mniej, ale jak się spotykamy właśnie w kręgu, że tak powiem, no bo to tak jest, że jak się spotykasz ze znajomymi, którzy pochodzą z tego samego regionu, albo gdzieś przez przypadek nawet w Warszawie się spotkam z kimś, kto pochodzi z Podlasia, to od razu, że ty Haworysz po swojemu i coś tam zaczynamy. Więc to tak jest, że tak naprawdę wśród swoich się czujesz luźniej i na więcej sobie też pozwalasz. To też jest ciekawe, że w ogóle tak to bierzemy. No ale to jest chyba zrozumiałe, że jednak no, mieszkamy w Polsce i na co dzień się posługujemy tym polskim. Ale tak, no absolutnie. Szczególnie wśród pokolenia moich rodziców i dziadków słychać cały czas ten język. Wszyscy rozmawiają nim. Robisz teraz projekt. Może byś coś opowiedziała więcej o nim? Tak. Mamy w planach wydać kolatki po swojemu, kolędy w gwarze,
w gwarze, w której właśnie mówi stricte moja babcia. Ja pochodzę z Narewki. No i jesteśmy jeszcze na początkowym etapie przygotowywania tego projektu, próby tworzenia aranży i tak dalej, bo chciałabym, żeby generalnie to będzie miks kolęd, bardziej znanych, zarówno katolickich, jak i prawosławnych, no bo tutaj jakby w naszych terenach żyje wiele różnych narodowości i te różne wyznania ze sobą współistnieją, dlatego nie chciałam robić takiego podziału, tylko raczej chciałam wziąć trochę popularniejszych kolęd, ale też mniej znanych lub w ogóle nigdy jeszcze nie opracowanych, tylko gdzieś tam z archiwum wygrzebanych i zrobić to w bardziej nowoczesnych aranżach. No ale tak jak mówię, to jest jeszcze wstępny etap, także więcej nie będę zdradzać. No i jeszcze czekam na parę decyzji odnośnie właśnie projektów, które też będą wokół języka i wokół lokalności tak naprawdę. No ale to jeszcze trochę. Często młodzież właśnie nie jest chętna do tej gaworki mimo wszystko właśnie, bo to dziadkowe, bo teraz już tak nie mówią, bo tak w sumie się nie robi. I co uważasz, że jakby mogło być takim zapalnikiem dla młodzieży jednak, żeby rzeczywiście zechcieli mówić tą gwarą i nie byli aż tak bardzo nieprzychylni do niej? Wiesz co, myślę, że to jest proces, który się teraz zadziewa za sprawą wielu twórców z Podlasia, na przykład Sewa Tajniczos robił świetną robotę. Chyba nawet sobie na początku nie zdawali sprawy, jaką świetną robotę robią. I myślę, że z czasem, jak będzie się pojawiać więcej takich inicjatyw, dlatego ja też kończąc szkołę gdzieś chcę się trochę tym zająć, bo teraz jestem w trakcie pisania magisterki, więc no taki czas przejściowy, tak, między końcem studiów, a gdzieś tam znalezieniem swojego stałego miejsca. Więc myślę, że to absolutnie zachęca takie kulturalne i artystyczne inicjatywy. Ciężko mi się wypowiadać za wszystkich. Ja mam jakiś taki szczególny po prostu sentyment do tego, że jest to język moich przodków. I jeżeli my tego nie będziemy używać, nie będziemy sobie zdawać z tego sprawy, bo jakby sama świadomość tego coś zmienia, że tak naprawdę możemy być ostatnim pokoleniem, które zna ten język. To jest chyba mocny case. Więc wiadomo, że to nie chodzi o to, żeby wywoływać jakieś sztuczne warunki, że musimy tego, no jakby wiecie, naszym jakby językiem urzędowym jest polski, wszystko jest po polsku, nauka jest po polsku. Wiadomo, że to jest nasz pierwszy język, ale naszych rodziców czy naszych dziadków to nie był pierwszy język. Więc myślę, że takie zastanowienie się nad tym tematem, no i po prostu chyba kto jak potrzebuje, ale no najbardziej artystyczne, myślę, i kulturalne inicjatywy. No i świadomość tego, że serio, możemy być ostatni. Czy chcemy być ostatni? Bo ja na przykład nie chcę i dlatego właśnie chyba robię to, co robię. Jednym słowem, Hawery po swojemu. Kończymy dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie zasubskrybować oraz udostępnić tego materiału. Do usłyszenia za tydzień. Koniec. Ten podcast powstał w ramach projektu Warsztaty Tworzenia Podcastów Geta My, Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży uczącej się języka białoruskiego ABBA w partnerstwie z Polskim Radiem Białystok. Projekt jest finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.